Jalannya lumayan rusak ini. Batuan. Terasa 5 kilo. Jalan Tibu Sendalam menguras tenaga. Bisa dilalui sepeda. Keret. Jalan sedikit mahal bintang. Aja digendong, pacar juga digendong, apalagi sepeda. Gas terus. Ayo deh. Jangan istri aja digendong, sepeda harus digendong. Gaya jaran nyingkret. Gimana bro? Mantap. Lanjutkan. Lagi 100 meter. Tibu Sendalam. Oke. Jalan. Nah
jalannya ini bro. Demi konten air terjun sebol gitu. Ini turun satunya sepeda, semangatnya luar biasa ini. Menyala tuh. Everybody put your hands up for Lazy Funky, a remix.